Dzień dobry, witam Państwa na drugim webinarze poświęconym Geniali. Podczas poprzedniego spotkania starałam się wyjaśnić Państwu, w jaki sposób możemy zacząć pracować na platformie. Natomiast dzisiaj zbudujemy razem pierwszą prezentację. Jej tematem będzie Wejherowo, duchowa stolica Kaszub oraz miasto, w którym ja już od 14 lat mieszkam. Oprócz tego, że na co dzień uczę języka polskiego i kaszubskiego w zespole szkolno-przedszkolnym nr 1 w Redzie, znanym chyba lepiej jako Czwórka, od jakiegoś czasu wpisuję również książki dla dzieci i młodzieży, których akcję osadzam właśnie tutaj, w Wejherowie. Staram się tam niepostrzeżenie przemycać do świadomości młodych ludzi historię tego miasta. Chciałabym, żeby zaczęli zauważać miejsca, obok których na co dzień przechodzą zazwyczaj obojętnie, żeby poczuli ich ducha, a używając wyobraźni umieli je na nowo odkrywać. W prezentacji, którą dzisiaj stworzę, wykorzystam niektóre materiały zawarte w pierwszej z moich książek, a mianowicie w Tajemnicy Grodu Wejhera. Wyglądała ona tak. To była o tyle nietypowa książka, że oprócz tekstu zawierała ona również na końcu grę. Ja ją tutaj spróbuję Państwu pokazać. Tutaj były pieniążki, wejhery, a wcześniej były karty. To były karty służące do gry, one miały różne zadania na sobie i właśnie te karty odpowiednio już przygotowałam, powycinałam, porozcinałam i dzisiaj posłużą one nam do zabawy z Geniali. Wykorzystamy również niektóre grafiki, listy, wszystko to Państwo za chwileczkę zobaczą. Całość prezentacji, którą dzisiaj zbudujemy, będzie oparta na escape roomie. Nie będzie to może taki typowy escape room, nie będziemy korzystać z żadnego escape roomowego szablonu, ale zbudujemy go od podstaw. Na końcu zakończymy to wszystko grą planszową, taką, która będzie interaktywna, w którą będziemy mogli faktycznie na zajęciach z dziećmi zagrać. Część prezentacji zostanie stworzona dzisiaj w języku polskim, częściowo będzie w języku kaszubskim, co jak mi się wydaje umożliwi nam szersze zastosowanie tej zabawy. Będzie można ją wykorzystać zarówno na kaszubskim, jak i do pracy z dziećmi, które nie uczą się języka kaszubskiego, po to właśnie, żeby im pokazać, jak fajne rzeczy możemy zrobić również w tym języku i zaciekawić ich tym, co kaszubskie. Razem z nagraniem tego webinaru otrzymują Państwo link do prezentacji utworzonej przez nas na webinarze. Będzie to link w wersji tak zwanej Reuzy, czyli do edycji. W związku z tym każdy z Państwa będzie mógł sobie to ściągnąć i zrobić z tym, co chce, udoskonalić, zmodyfikować i dostosować do własnych potrzeb. Zaczynamy. Przejdę na początek do otworzenia Geniali. Logujemy się, tak jak ostatnio pokazywałam. Otwieramy sobie nową prezentację. Wybieramy prezentację, ponieważ będziemy ją budować samodzielnie od podstaw. Wybieram sobie najzwyklejszą białą kartkę. Potwierdzam, że to jest właśnie to, co chciałam. Tutaj mam zaznaczoną tą najzwyklejszą karteczkę. Add, dodaję ją do prezentacji. I mamy właśnie tą białą kartkę. Zaczynamy tworzyć. Najpierw musimy sobie ją wyczyścić. A więc zaznaczamy backspace. Już tego nie ma, nie jest nam to potrzebne. To również. Przypominam, że mieliśmy tutaj kanwę i mieliśmy tą rameczkę, którą również możemy sobie zaplanować tak, jakbyśmy chcieli. A więc przechodzimy do backgroundu, mamy tutaj podział na kanwę i base. Może najpierw ramkę, żeby ona nie była taka całkowicie siwa i nudna, coś sobie tutaj wprowadzimy. Otworzymy bibliotekę. Całkiem obojętne, co to będzie. Nie powinno to za bardzo zwracać uwagi uczniów, bo to jest w sumie najmniej istotne, a więc myślę, że coś spokojnego. Tutaj taka kartka z papieru chyba będzie całkiem dobra. Niech zostanie. To, co ja tutaj wprowadziłam w rameczce, będzie widoczne na każdej karcie naszej prezentacji. Przechodzimy do kanwy. Zaczniemy od tego, ponieważ tematem naszej prezentacji jest Wejherowo, a więc wykorzystamy sobie tutaj jakieś zdjęcie pokazujące serce Wejherowa. Ja wykorzystam dzisiaj w prezentacji własne zdjęcia, natomiast Państwo, jak będą sami tworzyć, proszę pamiętać o czymś takim jak prawa autorskie. Jeżeli chcemy wykorzystać jakiekolwiek materiały, które znajdziemy w sieci, musimy zaciekawić się tym, kto jest ich autorem, czy nie jest to zabronione. Jeżeli już nie widzimy wyraźnego zakazu i jeżeli decydujemy się wykorzystać, to zawsze należy napisać gdzieś
w jakimś miejscu, tak, z czego skorzystaliśmy, kto był autorem tych prac, które wykorzystaliśmy w naszej prezentacji. Ja chcę swoje zdjęcia, a więc przechodzę do zdjęć, mój komputer. Ja tutaj przygotowałam sobie już specjalny folder na pulpicie, w którym zgromadziłam sobie wszystkie grafiki, które będą mi potrzebne, po to, żeby tego nie szukać i żeby w miarę sprawnie Państwu zbudować tą prezentację. I tutaj mam nadzieję, że zaraz znajdę to zdjęcie. To jest to. Ściągamy je do prezentacji. To jest jedno z zdjęć, które powstały kiedyś przy pracach nad książką. Jest tu Jakub Wejher, jest ratusz, jest flaga wejherowa. Bardzo mi tutaj pasuje. Musimy je rozciągnąć tak, żeby ono mniej więcej nam pasowało. No widzimy, że jest za wąskie. Co możemy zrobić? Możemy je troszkę przyciąć. Tak? Mamy zaznaczone zdjęcie. Tutaj jest taki kwadracik i pojawia nam się obszar, który możemy rozciągnąć tak, jak chcemy, żeby to zdjęcie wyglądało. No tu widzimy, że nie będzie tak łatwo, ale spróbujemy zrobić coś takiego, żeby nie uciąć Jakuba Wejhera. Możemy bardziej od dołu. Dobrze. Jeżeli to już jest dobrze zaznaczony obszar, wtedy klikam sobie tego niebieskiego ptaszka. Zdjęcie zostało przycięte, spróbujemy je znowu rozciągnąć. Jeszcze jest troszkę za wysokie. Jeszcze raz. Jest coraz lepiej. Dobrze, myślę, że już nie będziemy się bawić, troszkę je rozciągniemy po prostu. Dobrze. Ponieważ to będzie strona tytułowa, chciałabym, żeby tutaj też moi uczniowie widzieli, jak wygląda herb wejherowa od razu, bo to taki symbol bardzo charakterystyczny. A więc jeszcze raz szukam w komputerze, w moim folderze herbu. Jest już wycięty pięknie. Mamy herb troszkę za duży, zmniejszymy go i umieścimy go sobie, powiedzmy, tutaj koło wieży ratusza. Dobrze. Teraz tak, ta strona będzie mi potrzebna kilka razy. W związku z tym, żeby nie dokładać sobie pracy, ja sobie ją w tym momencie skopiuję. Przechodzimy na page, mamy strony, na razie jest jedna. Chciałabym, żeby tych stron było 6. A więc podwójna karteczka, ksero, raz, 2, 3, 4. Mogę sobie tą skopiować, sprawdzę, czy jest na pewno 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dobrze. Wracamy na stronę pierwszą. Naszą dzisiejszą prezentację postanowiłam, że nazwiemy Głęba po Wejherowie i teraz tutaj na górze spróbuję wprowadzić taki właśnie napis. Chyba jest dobrze. No oczywiście on jest trochę smutny, musimy go zmienić, tak? A więc mamy zaznaczony, zmienimy sobie kolor na, ten jest za mało widoczny, to może taki, zmienimy sobie czcionkę na taką wyraźniejszą, jeszcze możemy to pogrubić, możemy dodać cień, możemy to jeszcze troszkę powiększyć. I tutaj powiedzmy wstawimy sobie ten tytuł. I teraz tak, jak tworzymy prezentację w Geniali, to mi przynajmniej przyświecają dwa cele. Po pierwsze taki, żeby czegoś nauczyć albo coś przećwiczyć, ale drugi jest też taki, żebyśmy się dobrze bawili. A więc niektóre rzeczy wprowadzam nie dlatego, że one jakąś specjalną wagę edukacyjną mają, ale po to, żeby wywołać uśmiech na twarzach dzieciaków. No i tutaj na przykład wymyśliłam sobie tak, że zastosuję coś, co przypomina animację poklatkową i będziemy gonić Wejhera po to, żeby nam otworzył drzwi Wejherowa. Zrobimy to w taki sposób. Tutaj mamy na pomniku Wejhera i trzeba będzie przez kilka kolejnych kart na tego Wejhera klikać, a on będzie nam tutaj uciekał. Jak to zrobić? Przede wszystkim musimy poinformować odbiorców, że coś takiego chcemy zrobić. A więc musimy tutaj gdzieś wprowadzić jakiś kolejny tekst z informacją, jakie działanie należy wykonać. A więc otworzę sobie jeszcze raz
tekst i napiszemy tak. Jeśli chcesz wejść do Wejherowa, goń Wejhera. Chyba dobrze. Jest to mało widoczne w tej chwili. Spróbujemy przesunąć na niebieskie tło. Myślę, że nie musi być też takie duże. Możemy to troszeczkę zmniejszyć. Czcionkę zrobimy tą samą, to ona będzie od razu lepiej widoczna. Spróbujemy to jeszcze odrobinę przesunąć. O, to chciałam przesunąć. Myślę, że może tak być. No i teraz ten wejher musi uciekać. A więc wybierzemy sobie elementy interaktywne, całkowicie obojętnie który. Ja sobie lubię wybierać ten, ale jest to obojętne. Ten element umieszczam sobie na wejherze, no tak, żeby większość jego sylwetki nam zajął. I będę teraz nadawała mu interaktywność. Czyli jeżeli uczeń kliknie w tym miejscu, to chciałabym, żeby przeniósł się na stronę drugą. Zawsze strona, na której jesteśmy, jest taka zaciemniona, więc widać, że to tutaj, kolejna strona jest ta, a więc tutaj sobie zaznaczam na niebiesko i zapisuję to. Oczywiście to brzydko w tej chwili wygląda, a więc ten przycisk musimy ukryć. Jest zaznaczony, wybieram sobie transparentność i zmniejszam ją do zera. Nic już nie widać. Teraz zobaczmy, jak to zadziała. Oczko, tak jak mówiłam ostatnio, za pierwszym razem po naciśnięciu oczka platforma wymusza, żebyśmy nazwali tą prezentację, no więc nazwiemy ją Wejherowie. I już zobaczymy. Jest wszystko, kiedy naciskam na Wejhera, przenoszę się automatycznie na drugą stronę. Dobrze. Oczywiście moglibyśmy się teraz jeszcze długo bawić, w jaki sposób na przykład ten napis ma wejść, bo on tak nudno troszkę się pojawia. Przypominam, że tutaj mamy kometę, która służy nam do animacji, no i możemy na przykład spowodować, że ten napis wejdzie nam z lewej strony, on na przykład tak się wsunie, obojętnie. Natomiast ten napis zanimujemy, on nam też wejdzie z tej strony, ale powiedzmy przekoziołkuje. Zobaczmy, jak to teraz wygląda. No troszkę ciekawiej. Coś tu się dzieje. W taki sposób można animować dokładnie każdy element, który tutaj wprowadzimy. Zajmuje to troszkę czasu, ale później wygląda ciekawiej. Dobrze. Przechodzimy na drugą stronę. To była pierwsza, jesteśmy na drugiej stronie. Teraz ten wejher musi nam uciekać. Tego wejhera z pomnika nie zabierzemy, ponieważ jest to zdjęcie. Natomiast tego wejhera właśnie wycięłam sobie z innego zdjęcia i mam go już przygotowane w moim folderze. Szukamy, gdzie on jest. Tutaj. Ściągamy go do Geniali. Już jest. I umieszczamy tutaj. Czyli tak, on sobie stał w tym miejscu, a teraz zeskoczył z pomnika i powiedzmy, że on jest dość daleko, możemy go na razie zmniejszyć, będzie tutaj. No i znowu po kliknięciu na niego będziemy się przenosić na kolejną kartę, a więc tutaj znowu musimy wziąć przycisk interaktywny na tym wejherze. Myślę, że wystarczy taki, najwyżej uczniowie troszkę poszukają, gdzie trzeba kliknąć Go to page, kolejna strona. I jest pięknie. Możemy w tym momencie przechodzić dalej. Jesteśmy na stronie trzeciej. Znowu wybieramy sobie tego samego wejhera. Ostatnio był troszkę przekrzywiony, teraz będzie jeszcze bardziej. Jeszcze go odrobinę mogę zmniejszyć. Tak on sobie gdzieś tam pokoziołkował, uciekł. I znowu tutaj przycisk interaktywny na wejherze. Przenosimy się znowu na kolejną stronę. Przycisk chowamy. Dobrze. Kolejna strona. Byliśmy tutaj, teraz jesteśmy tu. Teraz będzie już tak całkiem do góry nogami, gdzieś tam daleko. Może nawet jeszcze bardziej, bo nam zabraknie stron. I znowu przenosimy się na tą stronę.
Interaktywność mu nadamy. Możemy go chyba troszeczkę powiększyć, bo już jest bliżej. Dobrze. Go to page. Następna. Transparentność. Dobrze. To jest strona 4. Teraz 5. strona. Znowu Jakub Wejher. Powiedzmy, że już teraz w tą stronę, całkiem blisko nas już się znajduje, może nawet jeszcze troszkę. Dobrze. Interaktywność. Niech będzie tutaj. Przenosimy się na ostatnią z naszych na razie stworzonych stron. Transparentność zerowa. Dobrze. I strona 6. Jakub Wejher stanie już tutaj. W pełni przygotowany do witania gości. Duży. Hop. Możemy tutaj zrobić tak, żeby on się w jakiś ciekawszy sposób pojawił. Powiedzmy, o, wyłoni się z mgły. No i zobaczymy, jak nam to wyszło teraz. Wrócimy od strony pierwszej. Spróbujemy zobaczyć, czy faktycznie wszystko działa tak, jak miało. Są napisy, klikamy w Wejhera. O, tutaj widzę już, że zapomniałam o usunięciu tej ikony. Wrócimy, nadamy jej zerową transparentność. Wrócimy do strony pierwszej i jeszcze raz sprawdzamy. Właśnie dlatego zawsze trzeba sprawdzić, nawet kilka razy, bo tych elementów tutaj działań wprowadzamy dość dużo i łatwo coś przeoczyć. Tu jest, ucieka przed nami, koziołkuje i się pojawia. Dobrze. No to myślę, że tak. Te strony na razie zostawimy, wrócimy na tą stronę 6, kiedy już Jakub Wejher do nas przybył i chce nas powitać w Wejherowie. Myślę, że może do nas coś powiedzieć. Żeby mógł coś powiedzieć, musimy tutaj wprowadzić jakieś dymki. Znowu image, mój komputer, mam tutaj już przygotowane specjalne dymki, powiedzmy, że wybierzemy ten. On jest pusty w środku, ale tutaj na szczęście mamy niebieskie tło, więc to wszystko będzie dość ładnie chyba wyglądało. Rozciągniemy troszeczkę, to chyba jeszcze musimy przesunąć. Dobrze. I żeby coś napisać w dymku, wybieramy tekst, małe literki i napiszemy tak. Ja jest Jakub Wejher. Tak, w moim mieście. Zobaczymy, czy się mieścimy. Nie bardzo. Trzeba teraz dopasować sobie to wszystko tak, żeby cały tekst był widoczny w dymku, a nie gdzie indziej. Jest to taka zabawa, ale już powiedzmy, teraz jest to do przyjęcia. Można by się jeszcze bawić, ale osiągnęliśmy ten efekt, o który nam chodziło. Chciałabym, żeby ta informacja pojawiła się nie od razu razem z Jakubem Wejherem, tylko dopiero po chwili. A więc przede wszystkim pamiętamy, że tutaj mamy dwie rzeczy nałożone na siebie. Mamy dymek i mamy tekst. One są na razie oddzielnie. Jeżeli ja chcę, żeby one były razem i żeby tutaj mi się coś nie rozjechało, musimy je połączyć. Jak połączyć? Naciskam myszką i zaznaczam taki obszar, który połączy mi te dwa elementy. Muszę dobrze się zastanowić, z której strony to zrobić, tak żeby, bo tutaj widzą Państwo, że jak ja przejeżdżam myszką, to chwilę podświetla mi się inna ramka. Muszę złapać w takim momencie, chyba tu będzie dobrze, w takim miejscu, gdzie podświetlą mi się tylko te dwie rzeczy, które chciałabym ze sobą połączyć. Oj, tak nie. No właśnie, nie jest to takie łatwe. Może tak, najpierw unieruchomimy tło. Żeby unieruchomić tło, czyli to zdjęcie, ono musi być podświetlone, w tej chwili jest zdjęcie podświetlone, mamy tutaj kółeczkę, zamykamy, ono w tej chwili się już nie ruszy. I teraz spróbujemy, wydaje mi się, że jest dobrze. Mam dwie rameczki, jedną rameczkę od tekstu, drugą rameczkę od dymku, puszczam i w tym momencie, kiedy Geniali widzi, że ja mam
jakby zaznaczone dwie rzeczy razem, wyświetla mi taką ikonkę. Nie wiem, dlaczego to porównać. Takie kółko z 3 kropkami. Ono służy do grupowania. Jeżeli ja je teraz nacisnę, to te dwie rzeczy, które były zaznaczone, tak jakby skleiły się ze sobą. Zobaczcie Państwo, jak ja teraz zabieram, to jest to razem. I dzięki temu ja to mogę razem zanimować. Chciałabym, żeby to się pojawiło właśnie w tym miejscu, może nawet w ten sposób, ale nie od razu, tylko powiedzmy po sekundach 5 niech będzie i dość powoli. Zobaczymy, jak to zadziała. Jest. Dobrze. To teraz tak, jeszcze trudniej. Chciałabym, żeby Jakub Wejher, jak już powita swoich gości, to powiedział im jeszcze, w jaki sposób mają się dostać na kolejną planszę. A więc jeszcze raz dymek. Mamy kolejny dymek. Ten dymek na razie przygotujemy sobie tutaj, żeby nie nakładać jednego na drugi. Za chwilę go przesuniemy. Znowu tekst, małe literki. I tak. Jeśli chcesz wejść do Wejherowa, kliknij w różę. Przesuwamy na dymek. Jest całkiem dobrze. Znowu spróbujemy to zgrupować, żeby było razem. OK. No i teraz mamy dwa dymki, ale chciałabym zrobić tak, żeby najpierw pojawił się jeden, potem drugi. A więc wrócimy do tego. Animacja. Zaznaczyliśmy, w jaki sposób on ma wejść, a teraz zaznaczymy, w jaki sposób zniknie, czyli exit. Chciałabym, żeby on mi zniknął w taki sposób, żeby na przykład zaraz sobie coś wybierzemy. O, na przykład się rozjechał. To będzie to. Zobaczcie Państwo, że jak zaznaczyłam sposób, w jaki ma znikać, pojawiła nam się informacja, że to się stanie po 9 sekundach i 0,4. Może tak być. Zapamiętujmy to 9,4, ponieważ w tym samym miejscu teraz zrobimy, żeby pojawił mi się drugi dymek, ale ten dymek zanimujemy tak, że on wejdzie, entrance, wejście, powiedzmy, że w ten sposób, ale dopiero wtedy, kiedy ten pierwszy nam ucieknie. Tam było 9,4, więc tutaj powiedzmy, że damy 11, natomiast wychodzić nie musi. Dobrze. No to teraz zobaczymy, czy nam to wyszło. Jest Wejher. Jam jest Jakub Wejher, witaj w moim mieście. Znika. Jeśli chcesz wejść do Wejherowa, kliknij w różę. Wszystko działa. No to teraz róża. Róża jest oczywiście tutaj w centrum tego krzyża maltańskiego w herbie Wejherowa i musimy tak zrobić, żeby ona była interaktywna i żeby faktycznie kliknięcie w nią spowodowało, że przejdziemy na następną kartę, wejdziemy do Wejherowa. A więc znowu interaktywne elementy. Powiedzmy, że on jest za duży, musimy go sobie zmniejszyć do wielkości mniej więcej róży. Stawiamy go na róży. Ustawiamy, że on spowoduje, że przejdziemy na kolejną stronę, tylko widzimy już, że kolejnej strony na razie nie ma. A więc musimy na chwilę wrócić i musimy dołożyć strony. Przechodzimy, dokładamy czystą, zwykłą stronę. Skopiuję od razu kilka razy, żeby za chwilę znowu nie było takiej sytuacji, że nie mamy na czym pracować. Zrobimy tych stron jeszcze troszkę i wracamy teraz tu. Dobrze, jeszcze raz. Interaktywność, kolejna strona, transparentność, żeby tego nie było widać. Uciekamy i sprawdzamy, czy działa. Klikamy w różę, jesteśmy na kolejnej stronie.
Teraz jedna ważna rzecz, niech Państwo zobaczą. Mamy stworzyć escape room. Escape room, czyli taką prezentację, gdzie trzeba będzie właśnie odnajdywać pewne punkty, wykonywać jakieś zadania, tak, żeby przejść na kolejną stronę, pójść krok dalej. W związku z tym te strzałeczki, które mamy tutaj, są nam zbędne, a nawet niewskazane, bo jeżeli one są, to one będą umożliwiały naszym uczniom pójście na skróty bez wykonywania zadań. Nie chcemy, żeby one były. Żeby usunąć te strzałeczki, wchodzimy sobie w różdżkę i otwiera nam się tutaj nawigacja. Nawigacja, ostatnia zakładka i zawsze ustawiony jest standard, czyli taka wersja ze strzałeczkami. Jeżeli nie chcemy, żeby one były, to przechodzimy na microsite i strzałeczki znikają. Możemy z tego wyjść. Dobrze. Jeszcze jedna rzecz na pierwszej stronie, ponieważ cała ta prezentacja będzie w dużej mierze oparta na książce, chciałabym taką informację tutaj właśnie też zawrzeć. W związku z tym robimy to bardzo szybko. Z komputera miniaturkę książki ściągnę. Gdzieś mi tutaj się ukryła. Tutaj jest. Jeszcze ją zmniejszymy, ustawimy ją sobie w rogu i napiszemy tutaj, że prezentacja została przygotowana na motywach książki Moniki Lisiak tytułem Tajemnica drogi Weichera. Kropeczka. Przesuwamy sobie to na dół. To nie musi być specjalnie dobrze widoczne. Myślę, że tak jest zupełnie dobrze. Przyjrzę się, czy nie ma błędów, nie widzę. Więc przechodzimy dalej. Mamy kolejną czystą stronę. Weicher zaprosił nas do swojego miasta, a więc wchodzimy. Zawsze jak wchodzimy, mamy drzwi, a więc spróbujemy i tutaj zamontować drzwi. Gdzie ich szukać? Mamy image, mamy tutaj biblioteki różne z ilustracjami. Ja myślę, że przejdziemy do Pixabeya. Długo można by tutaj szukać tak po kolei, a więc wpiszemy sobie, tak jak mówiłam, wpisujemy po angielsku. On wtedy najszybciej nam znajdzie to, o co chodzi. Już mamy przeróżne, piękne drzwi. O te myślę, że będą bardzo ładne, tylko troszeczkę nam się, zła rozdzielczość. Zaraz zobaczymy, jak to będzie, gdybyśmy sobie to chcieli rozszerzyć, pozmieniać. Nie bardzo. Spróbujemy inne drzwi. Czy te będą może lepsze? O, te są zdecydowanie lepsze. Będą nam tutaj bardziej pasowały. Troszkę je rozszerzymy. To im nie przeszkadza. Pięknie. Mamy podkład. No i teraz napiszemy jakieś przesłanie od Jakuba Weichera witającego gości w swoim mieście. Wszystkie teksty, które chcecie wykorzystać, ja sobie też już przemyślałam, zapisałam sobie w pliku w Wordzie, będę je kopiowała, pójdzie nam wtedy znacznie szybciej. Tu będzie pierwszy z nich. Żeby go tutaj wkleić, muszę sobie znowu zaznaczyć tekst. To wykasowujemy, a w to miejsce wklejamy po prostu mój gotowy tekst. Jeżeli Państwo nie mieliby tekstu gotowego, to dokładnie w ten sam sposób można tutaj po prostu sobie ten tekst napisać. No, teraz musimy coś zrobić z tym tekstem, żeby on był lepiej widoczny. Co można zrobić? Albo możemy bawić się czcionkami, kolorami. On na przykład ten będzie dużo lepszy. Można to pogrubić, można zmienić czcionkę na taką właśnie bardziej wyrazistą i myślę, że to mogłoby tak być. Jeszcze wyjustuję na środek. Jest dobrze. Gdyby to było jeszcze niezbyt widoczne, to zawsze możemy jeszcze sobie zaznaczyć mazaczka i zrobić tło. Tak, jakieś tło i ono wtedy spowoduje, że napis będzie bardzo wyraźny, cokolwiek byśmy nie mieli pod spodem. Dobrze.
Czyli mamy tutaj taką informację. Zanim wpuszczę Was do środka, muszę być pewny, że jesteście godni być mymi gośćmi. Żyjecie na kaszubskiej ziemi, ale czy język i historię krainy Waszych przodków znacie? Zakołaczcie drzwi, a niebawem wszystko stanie się jasne. Gdyby ktoś miał wątpliwości, w jaki sposób zakołatać drzwi, to dobrze jest dać tutaj podpowiedź. W resursach mamy strzałki, najzwyklejszą strzałkę, żeby było szybko. Tutaj są kołatki, jest jedna, druga. Powiedzmy, że my chcemy, żeby zakołatano w tą kołatkę, a więc tą kołatkę zaznaczymy. Zmienimy kolorek tej strzałce, bo jest słabo widoczna. Żeby była lepiej widoczna, dobrze jest zrobić coś, żeby ona się poruszała. Czyli na przykład, może i tak być. O, i tu się zatrzymuje. To będzie bardzo wyraźne. Myślę, że nikt nie będzie miał wątpliwości, że trzeba właśnie tą kołatką zakołatać. Natomiast samą kołatkę musimy oczywiście zaprogramować w ten sposób, żeby ona przenosiła nas na kolejną stronę. A więc element interaktywny wkładamy na kołatkę. On nie musi być idealnie dopasowany, może być troszkę większy, to wtedy większe pole będzie interaktywne. I go to page następna. Zobaczymy, czy działa. Działa. Jedynie musimy ją jeszcze zrobić, żeby była przezroczysta. Wszystko jest dobrze. Przechodzimy na kolejną stronę. Na kolejnej stronie przywita nas już sam Jakub Wejher. Tło może być obojętnie jakie, powiedzmy, że o takie niech będzie, jest dość ładne. Wprowadzimy sobie tutaj podobizny Jakuba Wejhera, wycięłam go ze zdjęcia. Powiedzmy, że ten całkiem mi tu odpowiada. To przesuniemy tylko. Dobrze, wstawimy go tutaj w róg. Możemy go troszeczkę powiększyć. No i Jakub Wejher, jesteśmy na stronie 8. Jakub Wejher powie nam takie oto słowa. Już je wklejam i Państwu przeczytam. Dobrze. Myślę, że moglibyśmy te słowa, zanim jeszcze je tutaj przykleję na dobre, wprowadzić również w dymek. A więc jeszcze raz, ja tu mam jeszcze jakieś inne dymki, więc może dla odmiany wybiorę teraz ten dymek. Troszeczkę go powiększymy. Tak bardziej, żeby z ust jego wychodził. Zrobimy. Teraz to musimy poprzesuwać. Dobrze. Ojej, nie to, tylko tutaj mi się zrobiły warstwy. Pod spód. Teraz będę miała to. Dobrze. Kolor czcionki zmienimy sobie na białą. Ona tutaj będzie znacznie lepiej widoczna. Myślę, że tutaj trzeba się teraz pobawić, dopasować, żeby to ładnie wyglądało. Skoro czcionka jest taka, to teraz na przykład będzie tam się ładnie mieściło. Jakub Wejher mówi do swoich gości. Kiedy miasto me założył w 1643 roku, zwało się ono Wejherowska Wola, a wyglądało tak, jak je namalował artysta przedni ojciec Judycki Anno Domini 1660. Kto mieszka w Wejherowie i wie na pewno, że Judycki, Franciszkanin, to był autor pierwszej, najstarszej mapy Wejherowa, którą w wielu miejscach w naszym mieście możemy zobaczyć, a tutaj naszym uczniom również ją wkleimy. To jest ta mapka. To jest ta mapka. Kto był w Wejherowie, na pewno ją widział. Czy na deptaku, czy w ratuszu. O, tutaj nam się ona dość ładnie mieści. Dobrze. Więc można będzie sobie obejrzeć mapkę. Chciałabym też, żeby moi uczniowie mogli w tym momencie dowiedzieć się, w jaki sposób powstało Wejherowo według legendy, a więc spróbuję im zaproponować obejrzenie filmiku, który przedstawia tę właśnie legendę. Jak to zrobić? Wprowadzimy to tekstem.
Tu mamy tekst sobie skopiujemy. Kopiuj i wklej. Troszeczkę go powiększę, bo on wydaje mi się dość mały. Może tak. Jak doszło do powstania Wejherowa, dowiesz się klikając w łapkę lub skanując kod QR. A więc daje dwie możliwości przejścia do filmu. Jedna to jest łapka, a więc biorę interaktywne elementy i tą właśnie łapkę, zamienię ją na czerwony, żeby była lepiej widoczna i skoro po kliknięciu obiecuję, że będzie można obejrzeć film, a więc muszę przejść do interaktywności i tutaj wprowadzić link do filmu. Znajdziemy sobie ten link, piszemy legenda o powstaniu Wejherowa, wideo i to jest właśnie ta legenda, o którą mi chodzi. Otworzymy ją, skopiujemy link, już możemy zamknąć, link wpisujemy tutaj i zapisujemy. Tej łapki oczywiście ukrywać nie będziemy, bo chodzi o to, żeby uczniowie, którzy chcą przejść do filmu, wiedzieli, gdzie kliknąć. Natomiast obiecałam tutaj również, że można będzie przejść do tego filmu za pomocą kodów QR. Jak to zrobić? Myślę, że część z Państwa wie, rzecz jest bardzo prosta. W wielu miejscach w sieci możemy znaleźć coś takiego, co nazywa się generatorem kodu QR. Wystarczy tam wejść, wkleić link do strony, do której chcemy przechodzić za pomocą kodu QR i on automatycznie generuje nam ten kod. Kod możemy sobie skopiować i dać komu chcemy. Po zeskanowaniu zwykłym skanerem w telefonie będzie nam się otwierała strona, o którą chodzi. Ja sobie ten kod już wygenerowałam, mam go w swoich ilustracjach. To jest ten kod. Ściągniemy go do Geniali. Troszeczkę zmniejszymy. I będzie tu również kod QR. Dzieci bardzo lubią kody QR, bo mogą się komórkami przy okazji pobawić i cuda się otwierają, nie wiadomo jak. Przynajmniej moje, zwłaszcza te mniejsze, dla których to jest jeszcze nowość, więc warto z czymś takim, coś takiego również w swojej prezentacji czasami przynajmniej zamieszczać. No dobrze, możemy sprawdzić, czy to na pewno działa. Wezmę swoją komóreczkę, skaner kodów QR. Już nam się otwiera, zaraz sprawdzimy. Skanuję, wystarczy przybliżyć. I bardzo proszę, otwiera nam się taka stroniczka. Tutaj jest link. I po kliknięciu w link otwiera nam się legenda na komórce. Zrobiliśmy wszystko dobrze, wszystko działa. Dobrze. A więc posłuchaliśmy na tej stronie Wejhera, obejrzeliśmy mapę, obejrzeliśmy sobie legendę o powstaniu Wejherowa. Chcemy iść dalej. A więc kopiujemy sobie kolejny przygotowany tekst, w którym poinformujemy uczniów, co zrobić dalej. Skoro tekst, to wracamy do tekstu. Pastę. Damy to na dół, zmienimy kolor. Powiedzmy tak. Jeśliś bystry, w lot ratusz odnajdziesz, a tam jest przejście tajemne do mego grodu. A więc w tym momencie, dzięki temu poleceniu, zmobilizujemy uczniów, żeby dokładnie przyjrzeli się tej mapce, którą im pokazaliśmy, czyli zainteresowali się nią, pomyśleli, gdzie w dawnej Polsce stawiano ratusze, w jakim miejscu w mieście. Myślę, że nie jest trudno odnaleźć ten ratusz i klikając w ratusz będą przenosili się na kolejną stronę. A więc musimy sprawić, żeby ratusz właśnie taką funkcję posiadał. Tutaj mamy oczywiście ratusz, dajemy ten przycisk interaktywny w tym miejscu i programujemy, że on nas przeniesie na stronę kolejną. Dobrze, transparentnym go uczynimy i to wszystko już działa. Możemy to oczywiście udoskonalać, możemy tutaj na przykład jakąś lupkę w obrazkach, tych, które tutaj są w Geniali, jest taka bardzo ładna lupka. Zaraz ją postaram się znaleźć. Jest, o,
ta lubka. Bardzo mi się podoba zawsze. Można sobie na przykład taką lubkę wykorzystać, żeby od razu uczniowie też pomyśleli sobie, że tutaj jest coś do szukania. O, możemy sobie nawet tak ustawić, obojętnie. Dobrze. I przechodzimy na kolejną stronę. Mamy stronę kolejną. Teraz będziemy już jeszcze głębiej w Wejherowie. Ustawimy sobie jakieś tło. Może nie aż tak proste. Co tu mogło być? No powiedzmy, że taki murek. W Wejherowie będąc, ustawimy sobie tutaj znowu jakiegoś Jakuba Wejhera. Ja sobie tym razem pozwolę ściągnąć kolejną ilustrację. Powiedzmy tą. To oczywiście nie jest prawdziwy Jakub Wejher. Tutaj to jestem ja na jednym ze spotkań z dziećmi, na którym no, czasami rozmawialiśmy o tych właśnie moich książkach. Próbowałam się w taki sposób przebierać, żeby też ich bardziej zaciekawić oczywiście tym, o czym chcę im powiedzieć. A tutaj sobie to wykorzystamy jako ilustrację. Natomiast obok tej postaci wkleimy sobie pewną mapkę, już dotyczącą Wejherowa współczesnego. Będzie to mapa nie całego miasta, ale mapa Kalwarii Wejherowskiej, bo właśnie na Kalwarii Wejherowskiej będą się dzisiaj rozgrywały w naszej prezentacji najważniejsze wydarzenia. To jest mapka Kalwarii Wejherowskiej. Musimy tutaj wprowadzić oczywiście jakiś tekst, żeby uczniowie wiedzieli, co tutaj się dzieje. Tekst kopiuję. Musimy mu zmienić oczywiście kolor, pogrubić. No, myślę, że to wystarczy. Oczywiście możemy teraz się pobawić, tutaj podopasowywać sobie różne możliwości, żeby to było jak najbardziej widoczne, ale myślę, że my to możemy zostawić. Państwo, kiedy dostaną tą prezentację, będą mogli właśnie poćwiczyć sobie na tym nowe umiejętności i zobaczyć, jak będzie najlepiej. Ja to zostawię w ten sposób. Mamy tutaj taki napis. A to już współczesne Wejherowo. Czasem tu wracam i pod osłoną nocy przechadzam się, żeby sprawdzić, czy wszystko jest w porządku. Tam kiedyś zbudowałam kalwarię. Znajdź na niej tajemniczy korytarz. Ponieważ mówię, że tam, więc trzeba by było dać jakąś strzałkę pokazującą, gdzie jest tam. Nie skopiowała się, no jest teraz. To jest wszystko kalwaria, więc właściwie nieważne, gdzie tą strzałkę ustawimy. Niech by była taka. No i zabawa będzie polegała na tym, że trzeba będzie klikać w różne kapliczki. Jest ich tu aż 26, więc troszkę klikania jest. A w jednej z tych kapliczek ustawimy przejście na kolejną stronę. Jest to całkowicie obojętne, na której. Troszkę to zmniejszę, żeby nie było za łatwo, ale powiedzmy, że na tej ustawię. Go to page. Tak, zrobimy transparentność. Tak, i na tej kapliczce, kto tutaj trafi, to przejdzie do kolejnej strony. Dobrze. A więc teraz przeniesiemy się już na Kalwarię. Kalwaria mieści się pod Wejherowem w lesie, a więc myślę, że tutaj byłoby dobrze ustawić jakiś las. Już go poszukamy na Pixabeju, powiedzmy. Może taki nie jest, może być. No może nie do końca tak ten las wygląda, ale mniej więcej będzie tą Kalwarię i jej okolice, myślę, przypominał. Postawimy sobie tutaj taką tablicę informacyjną, jaka w różnych miejscach na Kalwarii stoi. Też odnalazłam w swoim archiwum takie zdjęcie, wycięłam tą tablicę i już ją tutaj mogę postawić. To jest ona. Stawiamy, troszkę ją powiększymy, żeby była wyraźnie widoczna i postawimy w rogu. Dobrze. To jest mapa Kalwarii, mniej więcej ta sama co wcześniej, ale już w takiej obudowie.
Tutaj umieszczę sobie jakieś pole, na którym będę pisała. Na tej karcie będę już informowała, o co chodzi w całej tej prezentacji, a więc muszę mieć dość duże pole, na którym wyraźnie będzie to widać, żeby uczniowie nie mieli problemu z odbiorem tych informacji. A więc z obrazków myślę, że wybiorę sobie jakąś kartkę, notatnik, tutaj takie rzeczy są. Teraz na przykład to. Bardzo dobrze. Możemy to troszkę powiększyć i tutaj zapiszemy, co za chwilę się wydarzy. Zawsze, jeżeli ja chcę, żeby pojawił się jakiś napis, to muszę przejść do tekstu, tak? I dopiero tutaj mogę wklejać. Ta czcionka jest ładna, ale ciężko ją może czasami przeczytać. Myślę, że tej jednak nie. A może wybierzemy taką. Mamy sporo miejsca, więc tak już nie, ale powiedzmy 30. Będzie idealnie. Musimy zrobić przerwę. No i teraz, proszę Państwa, napis głosi, iż właśnie na Kalwarii wśród kapliczek pewnego dnia wydarzyła się całkiem niespotykana historia. Ojciec Gaudenty spotkał się w ścisłej tajemnicy z inspektorem Rafałem Wejherem i przekazał mu poufny list od Rzezimieszka siejącego spustoszenie w mieście. Kliknij w list, żeby przeczytać jego treść. Aby przejść dalej, kliknij herb Wejherowa. Ta karta, którą tutaj wkleiłam, nawiązuje oczywiście do wątku z książki, ale myślę, że i bez książki, bez całej reszty może być ona ciekawym pomysłem na escape room na temat Wejherowa. Powiedzieliśmy, że właśnie na Kalwarii, tutaj w tle, spotkali się bohaterowie jakiś ojciec Gaudenty, jakiś inspektor Rafał Wejher i przekazali sobie tajemny list, w którym coś ciekawego pewnie jest napisane. Trzeba w ten list kliknąć, żeby go przeczytać, a więc, żeby w niego kliknąć, musimy go tutaj wprowadzić. Szukamy znowu w obrazkach, mamy taki bardzo ładny list z napisem Top Secret. To jest on. Zmniejszymy go, żeby nie był aż tak duży. Może troszkę go tak przekręcimy. Dobrze. Czyli po kliknięciu w ten list mamy przeczytać jego treść. A więc interaktywność. Po kliknięciu będzie pojawiało się okno, a w oknie będzie się pojawiał list. Ten list znajduje się w książce. Ja go sobie stamtąd wycięłam, przygotowałam oddzielnie i mam go zapisanego jako obrazek, a więc wybieram obrazki i w obrazkach list, o którym mowa, to jest ten list. Jest, już mogę sobie go troszkę rozszerzyć, żeby był większy i zapisujemy. Żeby przejść dalej, trzeba będzie później kliknąć w herb Wejherowa. Żeby w niego kliknąć, oczywiście będzie to wymagało rozejrzenia się, gdzie on jest. Herby, jak dobrze się przyjrzymy, są dwa. Jeden jest tutaj, a drugi jest tutaj. Wybieramy sobie obojętnie który i w nim wprowadzamy przejście. Naprawdę nie ma to znaczenia, dajmy ten większy. I tutaj ustawiamy, że kliknięcie będzie powodowało przejście na kolejną stronę. Dobrze. No i oczywiście transparentność do 0. Żeby Państwo mieli świadomość, co ja tutaj tworzę, chciałabym pokazać teraz ten list, który należy przeczytać. On jest dość długi. Jeżeli pracujemy nad tym z mniejszymi dziećmi, myślę, że nie ma sensu czytać całego tekstu. Możemy sobie go przeczytać i streścić dzieciom. W każdym razie chodzi o to, że tutaj ten Rzezimieszek, nie wiadomo jeszcze kto to jest, próbuje wciągnąć w pewną intrygę naszych bohaterów. Mówi, że chętnie im powie, kim jest, że się z nimi spotka, ale muszą wykonać pewne zadanie. To jest zadanie takie typowo matematyczne, wymagające jednak wiedzy z historii Wejherowa. No i żeby je rozwiązać, najprawdopodobniej trzeba będzie tę wiedzą posiąść, poszukać sobie w sieci informacji. Ta zagadka
znajduje się gdzieś tutaj w połowie, o tutaj zaczyna się, od dwukropka, od roku, w którym Mikołaj Albert wydał zgodę na budowę Kalwarii, odejmijcie rok urodzenia Jakuba Wejhera oraz liczbę oznaczającą ilość kapliczek na wejherowskiej Kalwarii. Wynik należy dobrze zapamiętać, by przypominając sobie alfabet nasz rodzimy, to jest kaszubski, trafnie wskazać literę stojącą w nim, licząc od początku na miejscu wskazanym przez otrzymany wynik. Gdy już będziecie wiedzieli, o jaką literę mi chodzi, odnajdźcie ją w nazwie jednej z kapliczek, która jest najbliżej Was i w niej mnie szukajcie. Żeby to rozwiązać, trzeba poszukać sobie, jak powiedziałam, różnych informacji, powoli je sklecić, wykonać działanie matematyczne i po nitce do kłębka dochodzimy do tego, gdzie ukrył się Rzezimieszek. Będzie to wymagało chwili uwagi oczywiście i pracy z siecią prawdopodobnie albo z jakimś przewodnikiem po Wejherowie. Dla ułatwienia można tutaj oczywiście wprowadzić w jakiś sposób linki do stron, gdzie te informacje szybko znajdziemy. Ja tego nie robię, zostawię to Państwu, jeżeli ktoś z Państwa będzie chciał z tą prezentacją się pobawić na lekcji i dać dzieciom od razu wskazówki, żeby poszło to szybciej, oczywiście można, ale nie trzeba, jeżeli są to dzieci, zwłaszcza starsze, które już są obeznane z siecią, myślę, że one sobie szybko z tym poradzą same. Dobrze, a my przechodzimy na kolejną stronę. Na kolejnej stronie będzie kolejne zadanie. I teraz, proszę Państwa, zrobimy tak. Musimy tutaj znowu sobie coś wprowadzić, żeby nie było tak biało. Przepraszam, tutaj. Wprowadzimy sobie jakieś tło. No, powiedzmy, takie tło niech będzie. I tutaj chciałabym, żeby pewne informacje pojawiały mi się na telefonie. W związku z tym szukam sobie telefonu. Powiedzmy, że tutaj jest taki dość ładny telefon, który mógłby mi się przydać. Może troszkę większy. Dobrze. Najpierw polecenie. Jesteśmy na stronie 11. Na stronie 11 będzie zadanie, które jest przygotowane w aplikacji Learnings App. Zaraz Państwu pokażę, jak takie zadanie z Learnings Appa możemy sobie wkleić do Geniali, ale zanim pokażę, to jeszcze wkleimy sobie tutaj informacje dla naszych uczniów, co trzeba będzie zrobić. Bohaterowie słabo znali kaszubski. Aha, przepraszam, zanim ta informacja, musimy jeszcze wprowadzić kolejny list, ponieważ w tej książce było tak, że Rzezimieszek zostawiał właśnie listy. W kolejnych miejscach, do których zdążali nasi bohaterowie, były zostawione listy i w tych listach były zadania. A więc zanim to, musi się pojawić kolejny list. Jak to możemy zrobić? Możemy sobie na przykład wprowadzić tu jakąś postać. W resursach są na dole takie cienie różne, no powiedzmy takiego coś. Sobie tutaj skopiujemy. Chcemy, żeby w to coś kliknąć, a więc jeszcze raz w resursach damy strzałeczkę, która będzie podpowiadała, że w niego trzeba kliknąć. Damy tą strzałeczkę na czerwono i spowodujemy, żeby ona nam się, na przykład tak robiła i potem przez cały czas będzie się ruszała. Dobrze, natomiast pod tym panem, po kliknięciu w niego, będzie ukryty list. Znowu kliknęłam w pana, wybieram interaktywność, wybieram okno, żeby to było stabilne, wybieram obrazek, otwiera mi się folder i w tym folderze wydaje mi się, że to ten list. Zaraz jeszcze sprawdzimy. Tak. I teraz proszę zobaczyć, jest strzałeczka, ona nam tutaj cały czas będzie się ruszała.
myślę, że to bardzo zwraca uwagę, że właśnie tutaj trzeba coś zadziałać i pojawia się list. Proszę posłuchać. Szukajcie, a znajdziecie. To stare przysłowie. A jam jest strasznie ciekaw, co siedzi wam w głowie. Chcecie wiedzieć, kim jestem? Zagadkę rozwiążcie, a dojdziecie wprost do mnie jak po prostej wstążce. Mieszkacie na Kaszubach, a czy język znacie? Otwórzcie kopertę, wnet się przekonacie. Jesteście tej ziemi dziećmi prawdziwymi, niebawem staniecie przed oczami mymi. Jeśli nie, wstyd wam będzie ogromny i wasta. Ja zniknę, lecz was najpierw wypędzę precz z miasta. Oto krzyżówka moja, pytania czytajcie, a na nie po kaszubsku mi odpowiedź dajcie. Następnie główne hasło chłytko odgadniecie i gdzie mnie szukać trzeba, zaraz się dowiecie. A więc Wejher przygotował krzyżówkę, na którą trzeba odpowiadać po kaszubsku. Tą krzyżówkę ja sobie przygotowałam w Leggings Appie, tak jak mówiłam. Otworzymy sobie już tą stronę. Zalogujemy się. Tutaj są moje aplikacje i to jest to. Muszę sobie w to kliknąć i teraz zjeżdżamy na dół. Ja bym chciała, żeby ta krzyżówka, żeby mnie Geniali nie wyrzucało do Leggings Appa na tą stronę, tylko chciałabym tą krzyżówkę osadzić sobie w mojej prezentacji, żeby nam się pojawiało na mojej stronie w Geniali. A więc wybieramy nie link, ale tą ostatnią linijkę, gdzie napisane jest osadź. Tutaj klikamy na te dwie karteczki, kopiujemy, wracamy do Geniali, wychodzimy z edycji i teraz insert, czyli wprowadzanie na moją stronę czegoś. Tu mamy URL z takim spinaczem, który oznacza osadzanie i w tym pasku wklejamy to, co skopiowaliśmy. Dajemy strzałeczkę i tutaj pojawia mi się krzyżówka. Musimy to rozciągnąć tak, żeby w całości była widoczna. Już jest. Dobrze. No i teraz tak. Zawsze warto jest dawać takie zadania, które są do rozwiązania. Liczymy się z tym, że mogą się pojawić tutaj hasła, które będą trudne dla naszych uczniów, nie będą wiedzieli, a więc mogliby chcieć zrezygnować, a więc trzeba im dać jakąś podpowiedź. Wymyśliłam sobie to tak, że na tym telefonie będą się wyświetlały te słowa, które musimy wpisać, które są odpowiedziami. Oczywiście w kolejności dowolnej, ale myślę, że to wystarczy, żeby uczniowie z krzyżówką dali sobie radę. Zanim pokażę Państwu, jak ta krzyżówka działa, najpierw jeszcze wkleję podpowiedzi. Podpowiedzi mam w Wordzie, a więc tutaj również wybieram tekst. A tu są słówka, które będzie trzeba wpisywać do krzyżówki. Mamy je tu, teraz umieścimy je w telefonie. Trzeba to tak zrobić, żeby nam się zmieściły. Wydaje mi się, że jest jeszcze troszeczkę za grube to. O, ale już jest pięknie. Mamy tutaj słówka i teraz chciałabym, żeby uczniowie tak od razu tego nie zobaczyli, że to była dla nich niespodzianka, że to jest podpowiedź. Pewnie sami na to wpadną, a jak nie, to nauczyciel podpowie. Chciałabym, żeby to się działo tak, że te słówka pojawią się w momencie, kiedy najedziemy tutaj myszką. A więc zaznaczam słówka, włączam animację. Chcę, żeby pojawiło się w tym miejscu właśnie, ale w taki sposób. Ale nie od razu, tylko po najechaniu myszką. Czyli wybieram najpierw najechanie myszką, fade in i zobaczymy, czy to działa. Na razie nie ma nic, a jak najeżdżam myszką, to się pojawiają, a potem znikają i można rozwiązywać samemu. A jak czegoś nie wiemy, to najeżdżamy myszką i szukamy. Natomiast sama krzyżówka jest interaktywna. Klikam sobie w dowolnym miejscu i pojawia mi się pytanie, na przykład pytanie 16, poziomo, na listy. Co to może być? No, na przykład listownica. Prawdopodobnie sprawdzimy jeszcze, czy tutaj na pewno takie słowo jest. Oczywiście jest, a więc to słowo sobie wpisujemy. Po wpisaniu zatwierdzamy i ona automatycznie nam wskakuje. Jeżeli jest tutaj jakaś literka z hasła, to ona też automatycznie będzie nam się pojawiała. Kiedy rozwiążemy całą krzyżówkę, będziemy mieli hasło i to hasło będzie informacją, gdzie należy szukać rzezimieszka. Nie będę rozwiązywała jej całej, zostaniemy tutaj
Państwo oczywiście mogą sobie sprawdzić przed pokazaniem dzieciom, czy to wszystko jest na pewno dobrze, czy wszystko działa. Wydaje mi się, że tak. Jeżeli chcą Państwo jeszcze na koniec upewnić się, czy dzieci chcą się upewnić, że wszystko rozwiązali dobrze, to tutaj można kliknąć i wtedy aplikacja zaznaczy nam, które odpowiedzi są dobre, a które są złe. My natomiast na razie przechodzimy na kolejną stronę, już 12. Na stronie 12 znowu tło, jakiekolwiek. Tu gdzieś były takie, no może być i to. Podpowiem Państwu, że jakbyśmy rozwiązali tą krzyżówkę do końca, pojawiłoby się nam tam hasło Rzec i przykłady remusa. A więc zatrzymamy się na chwilę przy naszym remusie. W Wejherowie mamy dwóch remusów, dwie podobizny remusa. Jedna stoi w parku koło muzeum i to jest płaskorzeźba, no a drugą mamy oczywiście w metalu na deptaku. Wycięłam sobie obie te podobizny i teraz na kolejną stronę je wkleję. Tu jest jeden remus. A drugiego nie widzę. O, tu jest. Hop i hop. Dobrze, jednego damy na jedną stronę, drugiego damy na drugą. Ktoś, kto nie jest z Wejherowa, może nie wiedzieć, że to właśnie jest remus i to remus, może nie rozpoznać, a więc damy tutaj dla pewności jeszcze kierunkowskazy. Kierunkowskaz też już sobie przygotowałam. O, tu jest kierunkowskaz, drogowskaz właściwie. Wkleimy go na środek, troszeczkę może zmniejszymy i napiszemy, że w tą stronę do remusa i w tą stronę do remusa. Tekst, małe literki. Mamy remus, napis. Przełożymy go tutaj, możemy go troszkę powiększyć, bo jest trochę mały. I teraz, żeby drugi raz nie pisać, możemy zaznaczyć sobie tego remusa i tutaj mamy kopiuj, wklej i mamy już drugi napis. Tu jest remus i tu jest remus. Teraz informacja dla uczniów, co trzeba zrobić. Kopiujemy ją sobie albo piszemy. Myślę, że zmienimy tą czcionkę, żeby ona była bardziej widoczna. Powiększymy ją, rozciągniemy i mamy taką informację. W Wejherowie są dwie podobizny remusa. Nasi bohaterowie musieli się rozdzielić, by przeszukać oba miejsca. Więcej szczęścia miała ekipa, która poszła na deptak. Jeśli chcecie wiedzieć, co znaleźli przy remusie, kliknijcie w książkę. Na deptaku stoi ten remus, tutaj mamy przy nim książkę, a więc książka musi się stać interaktywna i musi nas przenosić na kolejną stronę. Tu jest kolejna strona. Zapisujemy, ukryjemy ten przycisk i jest bardzo dobrze. Kolejna strona 12. Na stronie 12 przeczytamy kolejny list od Rzezimieszka z zadaniem. W związku z tym ilustrację wybiorę wycięty list. Aha, jeszcze nie zrobiłam tła, zaraz zrobimy również tło. To przejdziemy może tutaj najpierw. Wybierzemy sobie tło. Powiedzmy taką niebieską kratkę. Wrócimy tu już mamy nasz list. Skoro byliśmy przy remusie, no to wypadałoby tutaj zaproponować jakieś zadanie z remusem związane. Jest to kaszubska epopeja, więc faktycznie trudno nic o niej nie wiedzieć, a jeżeli wiemy niewiele, to będzie to dobry moment, żeby się dowiedzieć więcej. Na razie jest tutaj zbyt spokojnie, musimy dodać jakieś jeszcze elementy, ale może zanim dodamy, przeczytamy list, żeby te elementy potem pasowały nam do niego. List brzmi tak. Który Kaszub nie poznał epopei wielkiej, o losach remusa, źródła wiedzy wszelkiej,
Ten nie dba o los zamku zapadłego, królewianki nie zbawi od jej losu złego. Mnie spotkać niegodzien, a więc zaczynajcie, świadectwo znajomości swych korzeni dajcie. Macie tu kilka pytań o losy Remusa. Gdy odpowiedź poprawną podpowiada dusza, to w końcu kiedyś wszystko trafnie odczytacie, gdy jestem tajemnicę sekretną poznacie. A więc zadanie będzie dotyczyło losów Remusa. To zadanie ukryjemy sobie tutaj na takiej pomiętej kartce. Pomiętą kartkę odnajdziemy w ilustracjach. Po kliknięciu, o tutaj są takie zmięte karteczki, po kliknięciu w tą karteczkę będzie nam się otwierało okno, a w tym oknie będzie zadanie. Ja je mam zapisane jako obraz, a więc wybieram obrazy i zadanie to jest to. To jest zadanie, które również jest wyjęte z książki. Ono tam po raz pierwszy się pojawiło. Zadanie polega na tym, że mamy 10 pytań i mamy taką szachownicę z gwiazdką. Mamy też 5 miejsc z Wejherowa, tak? To jest biblioteka, ratusz, nasz najnowszy budynek Filharmonia Kaszubska, Kościół Świętej Anny i to jest bodajże kolegiata. No i teraz tak, cała zabawa polega w tym, że będziemy przesuwać tą gwiazdkę. Musimy ją przesuwać sobie myszką, bo inaczej ona niestety nie jest interaktywna. Przesuwamy ją zawsze o jedno pole do góry i albo w prawo, albo w lewo, czyli ona się porusza tak po skosach. Jeżeli odpowiedź na pytanie jest tak, to wtedy przesuwamy do góry i w prawo. Jeżeli odpowiedź jest nie, to do góry i w lewo. I w ten sposób się przesuwamy. Jak odpowiemy na wszystkich 10 pytań, a te pytania dotyczą losów Remusa, no to staniemy przed jednym z tych budynków. I właśnie ten budynek będzie dobrą odpowiedzią i w tym budynku będzie należało szukać kolejnego śladu rzezi mieszka. No pytania są na przykład takie: śledzia z ziemniakami spożywać zwykł często. Handlem weglem się parał, mowę miał skażoną, na strychu jego domu strażk mieszkał i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście, jeżeli wiedza naszych uczniów na temat Remusa nie jest zbyt duża, możemy pozwolić im w tym momencie korzystać na przykład z komórek albo dać im dostęp do internetu, żeby oni wyszukali te informacje, czy może w podręczniku wcześniej przygotować fragmenty, które będą potrzebne. Można to rozegrać na różne sposoby, ale zadanie mamy zapisane tutaj. Przejście do kolejnej strony chciałabym zrobić w ten sposób, że tutaj wkleję tych 5 budynków, no i jeden, ten dobry, będzie nam otwierał drogę dalej, a inne nie. Cofniemy się, wkleimy sobie szybciutko tych 5 budynków. Budynek 1, 2, 3, 4, 5. Wezmę wszystkie na raz. One mi się tu już wkleiły. No i teraz 1, 2, 3, 4, 5. Na szczęście pojawiają nam się one dość małe. Jeszcze jeden się nam nie skopiował. Trójca Święta. Dobrze. Podpowiem Państwu, że po rozwiązaniu tamtego poprzedniego zadania bohater, gwiazdka właściwie, dochodzi do Filharmonii, a więc to Filharmonia będzie musiała nas przenosić na nową stronę, a więc tutaj zaznaczymy sobie, że przeniesiemy się na kolejną stronę, natomiast przy innych no trzeba też coś zaznaczyć. Myślę, że może nam się pojawić na przykład tooltip i tu mamy emotikony i z tych emotikonów możemy sobie na przykład taką smutną minkę wybrać. Tak, to samo tutaj. Smutna. I tutaj. I jeszcze tutaj. Tu jest jeszcze jakoś pusto, więc myślę, że wstawiłabym sobie tutaj cokolwiek, może jakąś postać po prostu. No, na przykład tą, żeby tutaj nam się cokolwiek zadziało. Kogoś, kto idzie dalej. Dobrze. Zobaczymy, czy to działa. Tutaj otwiera się zadanie. Tutaj można sobie w tym oknie, programując je, napisać polecenie. Ja go w tej chwili nie wpisałam, opowiedziałam Państwu, o co chodzi, ale można spokojnie tam dopisać i ono się będzie wyświetlało, to polecenie nad treścią zadania.
Jeżeli klikniemy tutaj, mamy smutną minkę, tu też, tu też, tu też, natomiast tutaj przenosimy się na kolejną stronę, którą już tworzymy. Kolejna strona. Zrobimy sobie jakieś tło. No, może być na przykład takie, chociaż ono nam zajmuje miejsce. Może nie jest najlepsze. Tutaj też jest jakaś ramka. No ale powiedzmy, o tam niech sobie będzie. Sprowadzimy najpierw tekst. Dobrze. Skoro tekst, to musimy przejść do tekstu. Myślę, że jest za duży. Zmniejszamy. Jednak powiększymy. Musimy to zmniejszyć na przykład na 30. Tutaj możemy sobie zawsze podświetlić i wpisać to, co chcemy. Niekoniecznie musimy wielkość wybierać z propozycji Geniali. Troszkę bym to jeszcze pozmieniała, bo jest to dość smutne. O, teraz wygląda już lepiej, może nie czarny, a na przykład tego nie będzie widać. O, ten zielony. Tekst jest taki. Pościg za złoczyńcą był długi i wliczny, nieraz mrożące krew w żyłach przygody obfitujący. Ten niecny jegomość wodził za nos naszą ekipę, zostawiając co chwila wskazówki i zadania. Czy w końcu udało im się go dorwać? Prawie. Kiedy byli już o krok od rozwiązania zagadki, deptali mu po piętach, w podziemiach kościoła świętej Anny na wiśniowej trumnie Jakuba Wajchera odnaleźli taki oto list. I tutaj nam się pojawi list. Żeby on się nam pojawił, wybierzemy sobie teraz, żeby on wyglądał na list, zrobimy to tak, że tutaj są takie ładne, stare karteczki, na przykład, może tą prostszą. Odwrócimy ją w drugą stronę, trochę powiększymy, przesuniemy, zrobimy, ten list jest dość długi znowu. Te teksty, które są długie, oczywiście jeżeli pracujemy z małymi dziećmi, to tak jak poprzednio, myślę, że nie ma sensu czytać im w całości, trzeba streścić, o co chodziło. Natomiast tekst listu ja sobie tutaj już wklejam, mam go też w Wordzie przygotowanego. Ten list jest wycięty z książki. Żeby zachował swój sens, on musi być dość długi, bo on tutaj już nasz Rzezimieszek wyjaśnia wszystko, kim on jest i dlaczego on od rana denerwuje najważniejsze osoby w mieście. Więc on być tutaj powinien. I nie bardzo możemy go skrócić. Teraz trzeba dopasować jakiś kolor, który byłby dość dobrze widoczny na tym tle. 16, 18. On niestety jest do edycji w tej chwili, bo poprzesuwało nam się podczas wklejania. Sposób zapisu nie jest taki, jak powinien być. Oj. Aha, ostatnio pamiętam, że nie powiedziałam Państwu jednej ważnej rzeczy podstawowej, że jeżeli nam się coś w Geniali zepsuje, to nie ma co się martwić, bardzo prosto to naprawić. Wszystko da się naprawić tą jedną strzałeczką. Tak, tą strzałeczką cofamy ostatnią operację. Już jest list z powrotem. Ja w tej chwili nie będę się bawiła tym. Później, kiedy już skończymy nasz webinar, ja tutaj wrócę i jeszcze poprawię, zanim Państwu udostępnię link, to ten list będzie już wyglądał tak, jak powinien. Na razie dla oszczędności czasu zostawmy go w ten sposób. W każdym razie w tym liście Rzezimieszek przyznaje się, kim jest. Mówi, że jest Jakubem Wajcherem, czyli założycielem miasta i mówi, że kiedy jeszcze żył, ukrył swój skarb w taki sposób, żeby nikt go nie mógł znaleźć, a ukrył go po to, że chciał, żeby jego miasto trwało bardzo, bardzo długo i żeby nic złego jego mieszkańcom się nie wydarzyło oraz kalwarii, którą on też zaczął budować. Skarb był przeznaczony do tego, w takim celu został schowany, żeby kiedyś można było go spieniężyć i miasto odbudować, jeżeli byłaby taka potrzeba oczywiście. No ale ostatnio jakiś pisarz dowiedział się, gdzie ten skarb się znajduje,
a co więcej, co gorsza, w jednej ze swoich książek opisał to miejsce, a więc Weichert, dowiedziawszy się o tym, musiał wstać z grobu i nie dopuścić do tego, żeby ta książka ujrzała światło dzienne i od tego zaczęła się cała akcja. No ale teraz udało mu się ten skarb już przenieść i chciałby jednej zaufanej osobie powierzyć informacje o tym, gdzie on jest. No ale to musi być bardzo, bardzo dobrze dobrana osoba, do której będzie miał pełne zaufanie, że znowu nie będzie musiał tutaj wracać do świata żywych i interweniować. No w związku z tym proponuję pewną grę. Proponuję, żeby bohaterowie zagrali i ta osoba, która wygra, to na pewno właśnie ona będzie tą wybraną przez los, tą, której on przekaże swoją tajemnicę. No i w ten sposób dochodzimy do gry, która ma zwieńczyć naszą dzisiejszą zabawę. Więc po przeczytaniu listu albo po zapoznaniu z jego treścią naszych uczniów musimy tutaj zrobić jakieś przejście do gry. Przejście do gry byłoby, myślę, dobrze, jeżeli byłoby oznaczone jakąś ilustracją, która z grą nam się kojarzy. A tutaj są takie gotowe w Geniali. Już ich szukam. Są takie bardzo ładne konsole. O, są konsole. Możemy sobie wybrać którąś konsolę albo na przykład tego pilota. O, tutaj osoba włącza coś, więc myślę, że to też będzie bardzo dobre. Zmniejszymy ją, umieścimy w rogu, tak żeby nam nic nie zakrywała. Musimy zrobić coś, żeby ona zwracała na siebie uwagę. W taki sposób nam tutaj spadnie, a potem w czasie, kiedy będzie się będzie pulsowała. Żeby jeszcze bardziej nabrać pewności, że uczniowie wpadną na pomysł, że to właśnie tutaj trzeba kliknąć, możemy tradycyjnie dodać strzałeczkę, może jakąś taką ciekawszą, która tu by mogła być. Tak. Ona może nawet siła zostać tym razem, pasuje. Dobrze, natomiast temu musimy nadać interaktywność i kliknięcie tutaj będzie powodowało przejście na naszą kolejną stronę. Dobrze, sprawdzimy, czy działa. Działa. My przechodzimy już do ostatniego, najważniejszego, najciekawszego chyba wydaje mi się elementu tej prezentacji, a mianowicie do gry planszowej. No i teraz proszę Państwa, to co ja Państwu pokazywałam w dzisiejszym webinarze oraz poprzednim, to są rzeczy podstawowe, to są prezentacje, ale Geniali to nie tylko prezentacje, to jest znacznie więcej. To co ja robiłam do tej pory tutaj już zostało zapisane, a więc możemy na chwileczkę wyjść. Otworzymy sobie jeszcze raz od nowa kreator i tutaj oprócz prezentacji mamy też coś takiego jak gamifikacje, gdzie są szablony do przeróżnych gier. Wejdziemy sobie tutaj i ja na potrzeby naszej dzisiejszej zabawy chciałabym wybrać ten szablon. Szablony, które mają takie gwiazdki, są niestety tylko w wersji płatnej, czyli trzeba sobie wykupić dostęp do wersji Pro i wtedy można z nich korzystać, natomiast te, które nie mają gwiazdek, są darmowe. Chciałabym użyć tego. On mi się już otwiera. On się składa z dwóch kart. To jest karta tytułowa i tutaj jest właściwa gra. I teraz ściągnęłam ją po to, że muszę sobie ten szablon zapisać w moim Geniali, a żeby później go sobie skopiować do mojej prezentacji. Żeby go zapisać, najłatwiej można na przykład w to oczko wejść sobie tak i nadać jakąś nazwę. Na przykład gra kaszubska, obojętnie jaką. Zapisuję i na razie mogę z tego wyjść. I w tym momencie, jak ja znowu wejdę na moją stronę, tą grę ja już tutaj mam. A więc mogę wrócić do mojej prezentacji, w której chciałabym umieścić grę. Daję Add Page
No i teraz nie wybieram sobie nowej karty, tylko wybieram sobie moje prezentacje i wybieram sobie tą grę. Chciałabym, ta biała strona nie jest mi potrzebna, chciałabym tą stronę i tą stronę sobie skopiować. A więc zaznaczam jedną i drugą, daję add background i zobaczcie Państwo, gdzież ona jest? Jest na początku. Ja bym chciała, żeby ona była na końcu, a więc łapię ją myszką i przesuwam na dół. Ona będzie tutaj, natomiast druga strona będzie zaraz za nią. Tutaj. Ta strona nie będzie nam potrzebna, więc od razu wyrzucę ją do kosza. Delete. Wracamy. No i teraz tak, oczywiście musimy sobie tą grę dostosować do naszych potrzeb. Wyrzucamy te ilustracje, bo tu nie będzie żadnego Jumanji, wyrzucamy Jumanji i to start będzie nam potrzebny, a więc zostawiamy. W te okręgi wprowadzę sobie naszych bohaterów, naszej gry, czyli pionki. Tymi pionkami będą po prostu ilustracje, no jakieś dzieci. Te dzieci można sobie, znaczy dzieci czy cokolwiek innego możemy sobie oczywiście gdzieś w internecie znaleźć albo stworzyć swoje grafiki. Ja mam akurat grafiki, które zostały stworzone przez moją córkę, bo ona dużo rysuje, więc ja sobie pozwoliłam tutaj od niej pożyczyć. To 4 dzieci po prostu. To będą nasi bohaterowie gry, ale to będą również pionki, którymi będziemy przesuwać po naszej planszy. 1, 2, 3 i 4. I teraz muszę ich wprowadzić tutaj, oczywiście zmniejszyć do takich rozmiarów, żeby się tutaj znaleźli w kółkach. Jest 4. postać. Gra będzie nazywała się nie Jumanji, ale Głęba po Wejrowie, a więc znowu zrobimy sobie taki napis. Dałabym go tutaj, ale troszkę go zmodyfikujemy. Niech będzie tak. No. O, teraz już wyraźnie widać, jaka to gra. No i musimy tutaj coś stworzyć, ponieważ to będzie pokoń po Wejherowie, a więc ja sobie wycięłam z kilku zdjęć różne elementy charakterystyczne dla Wejherowa, no i sobie tutaj po prostu powklejam. Myślę, że jeżeli pracujemy, robimy to z dziećmi, to tutaj warto by było na przykład przygotować sobie jakieś rysunki z ilustracji robione przez dzieci po prostu. Na jednej lekcji zaproponować im rysowanie, powiedzmy, Wejherowa, jakichś budynków, ciekawych miejsc, zrobić zdjęcia, powycinać z tych zdjęć elementy i je powklejać. Wtedy dzieci będą czuły, że to jest ich gra i będzie się grało pewnie jeszcze lepiej. Ja mam również tutaj kilka rzeczy. Na przykład panią Osowicką, tu mam skrzypaczkę spod Filharmonii wyciętą. Mam też pomnik Wejhera, możemy go wziąć. Co ja tu jeszcze mam? Mamy bramę oliwską, akordeonistę, mamy nawet ratusz, wystarczy. No i teraz umieszczamy to gdzieś. Widzimy, że to pole, które mi się pojawi, ono jest dość duże. Cały ten obszar potem będzie mi zakrywał inne warstwy. Żeby tak nie było, ja sobie to mogę przyciąć. Kiedy mam nasz obrazek w ramce, mogę sobie włączyć nasz kwadracik i znowu wybrać tylko to, co mi jest potrzebne, klik i już mam takie małe. Dobrze, posadzimy pana na tym starcie, będzie sobie tutaj siedział i grał na akordeonie, kaszubskie nutki. Panią Osowicką spróbujemy, tu jest to samo. Proszę zobaczyć, jest bardzo duży obrazek i on też będzie nam zaraz ten start zasłaniał, a więc troszeczkę ją przytniemy i zmniejszymy i posadzimy ją tutaj z drugiej strony. Bramę oliwską również zmniejszymy, oczywiście możemy ją gdzieś postawić, gdziekolwiek. Mamy ratusz, one wszystkie są już powycinane, widzą Państwo, nie mają tła, co tutaj lepiej wygląda trochę.
No i mamy jeszcze Wejhera, niechaj też będzie. Powiedzmy, już nie mamy na czym stawiać, niech sobie stanie na starcie. No ale to jest takie troszkę nudne cały czas. Myślę, że tutaj byłoby ciekawie, gdyby coś się działo, a więc możemy jeszcze wybrać sobie coś, co nam się będzie ruszało. Tutaj w image, w obrazkach na dole, jak zjedziemy, mamy gify. Gify są w większości niestety mają tło, a więc nie będą za ładnie wyglądało, ale niektóre z nich są przygotowane tak, że właśnie będą wyglądały dobrze. Jeżeli ja chcę wybierać tylko z gifów, które nie mają tła, muszę tutaj przesunąć sobie tym suwakiem i teraz on mi pokazuje tylko to, co tła nie ma. Wpisuję sobie, tu można akurat po polsku, bieg, no i proszę bardzo. Mam różne postacie, które biegają. To jest jakiś, nie będę strzelać, nie wiem co to jest, ale ktoś tu biegnie. Tutaj taki minecraftowy pan biegnie w drugą stronę. To tu jeszcze biegnie. O, tutaj ktoś na zebrze jedzie, ale to jest gra dla dzieci, również może być. A tu same nowi biegną, ale to na drugą stronę też. Myślę, że pasuje. Proszę bardzo. I już mamy planszę do naszej gry. Teraz musimy jeszcze tylko zaprogramować start. Start w tej chwili, jak Państwo widzą, jest zablokowany. Jak ja go podświetlam, to pojawia mi się kłódka, nic z nim nie mogę zrobić. Odblokowuję go i w tej chwili nadaję mu interaktywność. Będzie nas przenosił na stronę ostatnią, czyli tą. Sprawdzimy, czy działa. Działa. A więc możemy na tą stronę przejść. No i mamy naszą grę. Wszystko to, co tu jest napisane, wyrzucimy. Również ilustracje. Wszystko nie jest nam potrzebne. Spróbujemy sobie tę pracę przygotować w języku kaszubskim. A więc tak, tutaj napiszemy sobie, jak się gra nazywa, jeszcze raz, dla przypomnienia. Dobrze, tu nie będzie flyers, tylko uczestnicy. Uczestnicy. I tutaj wkleimy sobie miniaturki tych naszych postaci. A więc jeszcze raz to. Pamiętamy przy tworzeniu tych plansz, że w tym miejscu pojawi się nam na gotowej prezentacji napis Geniali, a więc staramy się to miejsce, ten lewy dolny róg zostawić pusty, no bo inaczej to, co tutaj się pojawi, będzie i tak zakryte. Mamy drugiego gracza. To nie musi być oczywiście gra dla 4 osób, można grać parami, czy nawet grupami, ale każda grupa będzie miała po prostu jedną postać. Jeszcze tak. Dobrze. No i teraz te postaci sobie skopiuję, żeby ich znowu nie pomniejszać i wklejam. Kopiuj, wklej. Chłopca teraz. Kopiuj, wklej. I dziewczynkę kopiuj, wklej. I te skopiowane ilustracje na pole startowe przeniosę. Dobrze. To, co Państwo tutaj widzą, to jest kostka. To jest kostka, która tutaj na stałe jest zamontowana w tym szablonie i działa ona w taki sposób, że jak widać, ona cały czas się zmienia. Jeżeli chcemy wylosować jakąś liczbę, to po prostu trzeba tu kliknąć. Aha, w tej chwili nie działa, to zaraz pokażę na podglądzie. Jak będziemy klikali, to będzie się zatrzymywała i losowała nam. Kolejne kliknięcie znowu uruchamia kostką, a kolejne znowu zatrzymuje i tak dalej. Ten napis również usuniemy.
I teraz tak, gra będzie polegała na tym, że każdy uczestnik po kolei rzuca kostką. No i przesuwa się po planszy tym wężem, który jest do niego przypisany. Tutaj na środku, na tym burzliwym zielonym niebie jest meta. Jeżeli staniemy na polu, gdzie jest takie kółeczko, musimy w nie kliknąć, tam będą ukryte zadania. Te zadania to będą właśnie karty, które wycięłam z książki, zaraz je tutaj wprowadzimy. Przepraszam, zaraz je tutaj wprowadzimy. Jeżeli uda się odpowiedzieć na pytanie, no to dobrze, to muszę tutaj zostać. Natomiast jeżeli na to pytanie nie uda się odpowiedzieć uczestnikowi, to musi wrócić na miejsce, gdzie ostatnio stał. Do nauczyciela tutaj, do graczy należy decyzja o tym, czy gramy używając tylko tego, co mamy w głowie, czy też dajemy sobie jakiś czas na skorzystanie z sieci, wyszukanie informacji. To pewnie zależy od tego, kto gra. Jeżeli uczestnicy sporo wiedzą o Wejherowie, mieszkają w okolicy, albo na przykład byli na wycieczce ostatnio i chcą sprawdzić, ile zapamiętali, możemy się umówić tak, że odpowiadają tylko to, co wiedzą. Natomiast jeżeli uczestnicy jednak są z daleka, słabo znają Wejherowo, wtedy możemy się na przykład umówić, że po odczytaniu pytania grupa czy osoby konkretne mają powiedzmy 15 czy 30 sekund na wyszukanie informacji i danie odpowiedzi. Tak? Wtedy oni szybciutko szukają i mogą Państwo wierzyć, że wszystko zapamiętają, co wyszukają. No dobrze, no tak, myślę, że trzeba było tutaj dać jeszcze reguły. A więc to mi się zapisało, to mi się nie zapisało. Jeszcze raz. Reguły gry. Ja już też je gdzieś mam przygotowane, więc nie będziemy tego teraz układać na nowo. Tekst. Znajdziemy. Zobaczymy, czy nam się mieszczą. Nie bardzo. Reguły przesuniemy do góry i zaraz wszystko się zmieści. To usuniemy. Dobrze. Mamy reguły gry. Reguły są takie. Żeby wystartować, każdy uczestnik chce z questką. Przesuwy piąt, łeterii łeczków, wiele wyrzuci. Czyli zatrzymy się na płelu z zadaniem, musi odpowiedzieć na pytanie skryte, aby wykonać płelet. Jeśli nie odpowiedzi, musi cofnąć się na wcześniejszy plac. Pierwszy uczestnik teraz stanie na westrzutku, płezny krajamno tam gardu jak pływa wajera. A więc tu mamy reguły gry. No i jeszcze jedna rzecz. Ponieważ może się zdarzyć tak, że również nie każdy szkolny zna odpowiedzi, ponieważ pytania są dosyć szczegółowe, dam tutaj pewną podpowiedź. Tutaj mieścimy save. I jak to w życiu bywa, w sejfie ukryjemy rzecz, której niepowołane oczy widzieć nie powinny, natomiast powołane mogą. I ukryjemy tam podpowiedź. Tutaj gdzieś jest safe. O, jest piękny metalowy safe. I w tym sejfie ukryję odpowiedzi. Każda z tych kart, które za chwilę będę wprowadzała, ma swój numerek, a tutaj po kliknięciu w save w oknie pojawią nam się odpowiedzi ponumerowane. Byłoby idealnie, gdyby osoba prowadząca tą grę wcześniej sobie je po prostu stąd wyjęła, gdzieś skopiowała, żeby nie trzeba było tego pokazywać w czasie gry, żeby nikt nie podglądał. Natomiast, żeby osoba prowadząca była pewna, że to jest właśnie taka odpowiedź powinna być. Proszę bardzo. Tak, tu są odpowiedzi, zapisujemy to, one się będą pojawiały po kliknięciu, czyli tak przypadkowo jak najedziemy na save, to nic się tutaj nie wydarzy i nie pokaże. No dobrze, no to teraz wszystkie te kółka
trzeba sprawić, żeby miały pytania. Tradycyjnie klikamy, interaktywność, to co tu jest musimy sobie usunąć, ponieważ ja mam obrazki, karty są obrazkami zapisane jako ilustracje, a więc będziemy wybierać obrazek i po kolei, proszę bardzo, to jest przykładowa karta pierwsza, którego budynku fragment widzisz na zdjęciu, tak? To jest akurat budynek szkoły sióstr w Wejherowie. Tutaj widać numerek, jest to numerek pierwszy. Gdybyśmy sobie teraz odczytali odpowiedzi, które są ukryte w sejfie, tam pod jedynką będzie właśnie taka informacja. Natomiast gracze, powiedzmy, mają teraz pół minuty na odnalezienie informacji. Mogą sobie za pomocą przeróżnych aplikacji, które mają w komórce, to zeskanować, wyszukać za pomocą obrazu, no różne sposoby, tak? Albo wpisując informacje o tym, co widzą, próbować wyszukać odpowiedź na to pytanie. Zapisujemy. No i może jeszcze kilka kart pokażę Państwu, jak wprowadzam. Nie będę wprowadzała w tej chwili w czasie webinaru wszystkich, zrobię to później i udostępniając Państwu, udostępnię już pełną grę. Żeby się nie pomylić, ja tu będę wprowadzała po kolei. Tu mamy dwójeczkę. Będzie trójeczka. I tak dalej. Zobaczymy, jak to działa. Wszystko jest. Są reguły. O, teraz widać kostkę i proszę bardzo. Jak ja dam start, to ona losuje. Pauza i wylosowałam piątkę. I znowu start i stop i tak dalej. Tutaj jak najeżdżam, to nic się nie dzieje, ale kiedy klikam, pojawiają nam się odpowiedzi. Je można normalnie skopiować sobie do innego pliku, wydrukować sobie albo gdzieś przepisać, tak żeby je mieć podczas gry. Jeżeli stają tutaj, będzie mi się wyświetlała karta z pytaniem. No i jeszcze jedna ważna sprawa. Zobaczą Państwo, to jest planszówka, a więc chodziłoby o to, żeby te pionki można było przesuwać, a przesuwać nie mogę. A więc muszę wrócić do edycji i teraz za pomocą tej zębatki, na tej stronie będąc, ustawię drag elements, czyli pozwolę elementom przesuwać się. Przesuwam ten suwak i teraz zobaczmy, elementy się przesuwają. Jeżeli wylosujemy 2, to jest 2. Tutaj powiedzmy 3. Chłopczyk też nam się przesunie. Tak? I możemy normalnie grać tak jak na prawdziwej planszy. Jest tylko taki problem, że elementy, które nie powinny się przesuwać, również się przesuwają, a więc musimy je unieruchomić. Chcemy, żeby się ruszały tylko te rzeczy, a te nie. A więc zaznaczamy, klikamy kłódkę i już się nam nie ruszy. To samo musimy zrobić z postaciami na dole. Kostka jest tutaj na stałe, więc się ruszała nie będzie. No dobrze. To teraz, proszę Państwa, zostało nam to pole. Bardzo tajemnicze. Finał całej zabawy. Od Państwa kreatywności zależy, co tu może być. Ja sobie pomyślałam, że tutaj w finale dla osoby, która pierwsza dojdzie do środka, przygotuję filmik, który po kliknięciu w to niebo nam się tutaj wyświetli. Na tym filmiku sam Jakub Wejher, który był bohaterem naszej dzisiejszej lekcji, naszej prezentacji, powie uczestnikowi, który kliknie, jak zakończyła się cała ta historia. Żeby było ciekawie, poszukałam sobie troszkę w domu, co mam pod ręką, wyszukałam pewne rzeczy, które Państwu zaraz pokażę, ale wcześniej chciałam jeszcze pokazać, w jaki sposób bardzo szybko i prosto można nagrać taki króciutki filmik, który sobie możemy w takiej prezentacji, powiedzmy, prowadzić. A więc otwieram sobie nową stronę. Jest taka strona, która nazywa się Flipgrid. To jest strona do tworzenia króciutkich shortów, czyli filmików. Trzeba sobie założyć konto. Ja to konto już mam. Zakłada się bardzo prosto, intuicyjnie. I teraz, proszę Państwa, mamy stronę startową. Ja mam ją w tej chwili przetłumaczoną na język polski, w związku z tym mam tutaj spodenki. Oczywiście nie są to spodenki, ja ją może spróbuję, nie mogę jej odtłumaczyć. W wersji oryginalnej tutaj jest
napisane short, czyli krótki filmik, tak? Przeglądarka tłumaczy to tak, jak tłumaczy, ale wybieramy te spodenki albo shorty, no i tutaj nagraj krótki film. I to jest wszystko. On mnie tutaj odwrócił, bardzo nie lubię, jak mnie obraca. Mogę sobie tutaj za pomocą tych kropeczek wybrać sobie mirror video i już jestem w drugą stronę obrócona. No i cóż jeszcze mogę tutaj zrobić, zanim zacznę nagrywać? Efekty. Mogę na przykład umieścić siebie w ramce. O, tą sobie wybiorę. Mogę, proszę Państwa, na przykład sobie coś tutaj napisać im na końcu. Na przykład, wybieram sobie taką tablicę czy taką, ale to za chwilę, na razie ja jej nie chcę. Mogę sobie włączyć pisaka, on będzie mi tutaj pisał w wybranym kolorze, no i inne różne rzeczy. Na razie tyle. Teraz przepraszam Państwa na 5 sekund, ucharakteryzuję się nieco. I teraz, proszę Państwa, jako Jakub Wejher spróbuję nagrać krótki film dla moich uczniów, którzy doszli do finału gry. Żeby zacząć nagrywanie, musimy kliknąć w ten oto tutaj czerwony przycisk, czyli kamerkę. Wtedy pojawi nam się zegar, będziemy mieli 3 minuty na rozpoczęcie nagrywania, przygotowanie się. Uwaga, czas start. Witajcie, jam jest Jakub Wejher. Gratuluję wygranej. Jako zwycięzca masz prawo jako pierwszy dowiedzieć się, jak skończyła się ta historia. Posłuchaj. Maja, która w książce wygrała grę, znalazła w swoim pokoju taki oto list. Pamiętaj, Maju, co ci obiecałem. Masz przed sobą mapę. Słowa dotrzymałem. Chowaj ją i uchroń przed oczami złymi, chciwością ludzką, wścibstwem oraz niewiernymi. Gdy czas przyjdzie, skorzystaj, by odczytać drogę. To jest najlepsza rada, jaką dać ci mogę. Gdy będziesz już kobietą mądrą i dojrzałą, przekaż ją swoim dzieciom. Niech ją chronią całą. Do czasu, gdy Kalwaria będzie potrzebować, by skarb wykopać z ziemi i ją uratować. I w ten sposób, proszę Państwa, nagraliśmy chyba film. Jeżeli chcemy zobaczyć, co tu się wydarzyło, klikamy w Next. I oglądamy. Można sobie tutaj coś przyciąć, ale w tej chwili idziemy dalej. Filmik możemy nazwać. Nazwiemy go Jakub W. I zatwierdzamy. On się bardzo szybciutko nam teraz zapisze. I już jest gotowy do udostępnienia. No i teraz tak, jeżeli ja chcę zrobić tak, żeby po kliknięciu w to pole uczestnicy zostali przeniesieni tutaj, no to kopiuję sobie ten link. Natomiast jeżeli ja bym chciała, żeby ten filmik pojawił się w mojej aplikacji, to wybieram tą ikonkę do osadzania. I klikam tutaj, kod został już skopiowany. Wracam. I teraz tak, klikam tutaj, odblokowuję, wybieram interaktywność,
Chcę, żeby się pojawiło okno. Tutaj wybieram osadzanie, wklejam mój kod do osadzania i wgrywam. No i teraz, proszę Państwa, chwila prawdy, zobaczymy, czy to wyszło. Jest, Jakub Wejher jak żywy, wita się z uczestnikami. Dobrze, nie będziemy tego słuchać dalej. Film jest, wszystko się udało. W tym momencie dotarliśmy również do końca naszej prezentacji. Jak skończymy prezentację, zawsze trzeba do niej wrócić, przejrzeć ją od początku raz, dwa, czasem nawet 3 dobrze, popatrzeć, czy wszystko jest dobrze, czy wszystko działa tak, jak zaplanowaliśmy, czy wszystko, co miało być ukryte, jest ukryte, czy nie ma jakichś błędów. I na koniec, jeżeli wszystko jest już dobrze, klikamy sobie All Set i w tym momencie nasza prezentacja będzie widoczna dla całego świata. Dostaniemy link do niej i możemy wszystkim, komu chcemy, ją udostępnić, a również osoby, którym nie udostępnimy, będą po wpisaniu odpowiedniej nazwy, będą mogły tą prezentację w sieci odnaleźć. Ja Państwu również dziękuję za uwagę i jako Monika Kubisiak oraz Jakub Wejher żegnam się. Cały Zdrzemik.